je Guwahati High Court fan itum churo piklo atheman nil itum PIL number 9 2017 a case file 6 schedule and pemi nang ji pusi lapen 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 Atheng-pen election ka pe do aphat lapen voter list ka selam aphat allo selam vek nang ji pulo non ningkan throkkep rapho dam tang lo council atum silam thek thedet lo ka phere lo ne ka chini ne lo rokom lo ke thek the lo ki lu lo alang litum claim thek thedet lo lapen nilitum demand lo claim nang ji pu muni tum nai nek dun lo lage chok che pu lo lage lo ting pen kali pu da yak tum nang ning je dun lo der ong lo pu da pu lo sita der ong lo popot ningkan throkkebra pholo itu ningkan throkkebra photo pap claim bom lo pot aku claim bom tami pu ge ili pu no dak ji lasin der sita laso lo bang selam nang ji pu lo high court nilitum alam arjusi lo ting pen 6 schedule a law Atheng-pen constitution Atheng-pen non order pilo council aphan la election ka pe do a law council election MLA MP election na bangali council election ka pe do a law la pen voter list ka silam a law voter list ka silam a law silam vek nang pusi council phan order pilo Guwahati High Court pen nilitung ki pudam kangtung dak la hello je la laws labangso a drafting committee non selam lo pusipu nilitum social media long theklong la drafting committee along tribal candidate amunit atum amen doko hada law Atheng-pen constitution 6 schedule Atheng-pen tribal candidate atum ke hada member cheplang dun longlik la sila tribal candidate tum han ke amen cancel nangi lapen eso na bangke Dr. Mansing rong pi akihai MLA alang li phan ke ne li tum thang ninge so ve alang li MLA mise lapen sita alang li member cheplang un e lotting ke ko member kali chairman cheplang un e lotting ben ke la sik schedule along ke athema MLA ke council angtan sidu lake council angtan amunit MLA aru MP ke council atum pulote MSC atum helo MSC ta lata schedule tribe atum mang bong pen lasi nilitum ka demand ke la helo je laso drafting committee ke council a chairman kalite a deputy chairman si chairman cheplang nangi mehem pu cheplang nangi la drafting committee lahilo litum ke demand lapen esono bangke nilitum si laso a case file si lamang so order ke one la pen la law ke selam la potsi la 24 plus organization atum nilitum a member bangkre pot frog bak nilitum a men pi la tumapan hala drafting committee along a member pinchong vek nangji lahilo ni tumadimat la pen ke claim a link sita 6 schedule Atheng-pen si claim vek nangi non la drafting committee a notice ki pike la ke 6 schedule aku ka phang no akam si claim tang lelu chini ne dat arakom lo violate tang lelu alang litu la posi 6 schedule violate le pin ben si claim nangi violate lo te phang no lo te command ni high court da long aku case claim dam lepo ange litum thang da claim un edet lepo la posi bang atum case ke claim me our sai pi pe det nang ji lahelu alap Thank you.